Tha mi anseo as a Chultúrlann an Béal Feirst, áit a fuair an raibh mé dhéanamh tríd tabhairt an roinne agus tá fáilte an chónaí a chur ar phluch ciúil na hAlba as an áit seo agus tá mé go maith toilite bhí ar ais ina theo cluiche cuite rí sár ílar at an dealgán Gerry O'Connor. Bhuel anocht beidh mise ag seinm roinnt ceoil as an bhailiúchán dánlann agus amhrán as an Albain agus ansin beidh amhrán as an tír seo freisin ag Marianne. Tá tuiscint maith ag Marianne ar an teanga Ghaelach anseo mar oibríonn sí le blianta anois ar chlár idir Éirinn agus an Albain. So déarfainn go bhfuil sort tuiscint maith againn don cheol agus an stíl a oibreann, na píosaí ceoil a oibreann le chéile. A chéad scal a thug a phíb ghean sad go cliath ria Cha raibh duine bheas i ngníomh nach do cléim a fhiúsaí a bhall a bheith calm greanta Cha raibh sam do bhí orra leis a chara ban an gceann cead ar an gcúlamh. Inniu, tá dáimh láidir ann agus tá go leor den dá thaobh atá comhionann, ach tá cuideachta idirdhealaithe ann. Go haoine, bhain sé seineadóir a thionam agus cuid den chaith a thógáil i measc seinn Gaelic. Sé rud is mó a bheas mé mothach na sciar an Gaelach, Ghaeltacht go hAcaibh. ana sheó agus sé rud atá sin nach é leagan an Alba agus sílimid go bhfuil é tabhairt buaidh ar Canaan agus mar atá daoine ag cluint ina shiúil agus cuideach go chur ar bharr cheann thá rithim an Canaan ag buncró an cheann sa. Déarfainn go raibh le tamall ón tús go raibh an ceol, an teanga mar an gcéanna suas sna seachtú bliain déag. Thig leat siúl ó bun an tír seo go dtí barr an Albain agus tuigeann achan duine an Ghaeilge a bhí ar siúl ag an am. Agus mar sin just leanann sé ar aghaidh leis an stíl ceoil agus an meadar sa cheol agus rudaí mar sin. Bhí an tuaisceart an oileáin seo agus an Albain ceangailte le blianta sa cheol agus an cultúr agus achan rud, déarfainn.